الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وشهادة عبد لم يخش إلا الله ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله اختاره الله واصطفاه ومن يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا اللهم صل وسلم وكرم وعظم ومجد على عبدك ورسولك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله اتقوا الله اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعلموا أنكم قادمون إلى الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما وقال النبي صلى الله عليه وسلم في معنى الحديث التائب من الذنب كمن لا ذنب أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Hadirin sidang jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Marilah senantiasa kita meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan keimanan yang sempurna ada di dalam hati kita, maka dengannya kita akan ada kekuatan untuk menyempurnakan segala perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala. Dan dengan bermodalkan sifat takwa di dalam menjalani kehidupan di alam dunia, maka pasti dan pasti kita akan mendapatkan kejayaan, kebahagiaan dan kesuksesan baik di dunia maupun di akhirat. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya tidak ada manusia yang tidak berdosa terkecuali yang mulia baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan seluruh para anbiya alaihi wassalatu wassalam, yang mana mereka senantiasa dibimbing dan dituntun oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam setiap perbuatannya sehingga terjaga dari perbuatan-perbuatan dosa. Dan inilah makna hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullu bani adam khata', yang artinya setiap bani Adam yakni manusia adalah berdosa. Dan hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, agama Islam adalah agama yang sempurna, agama yang sesuai dengan fitrah manusia. Islam selain mengajarkan juga memberikan solusi terbaik bagi penganutnya. Dan hadirin yang mulia, tidak ada jalan terbaik, solusi terbaik bagi para muslimin, yakni bagi para pendosa, terkecuali hanya dengan jalan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdakan, wa khairul khata'in at-tawwabun, sebaik-baik orang yang berdosa adalah yang mau bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, taubat itu sendiri berasal dari bahasa Arab taba yatubu tauban wa taubatan wa mataban, yang artinya rujuk ataupun kembali. Sebagaimana diibaratkan satu orang musafir yang ia melakukan perjalanan, kemudian di tengah perjalanan ia tersesat, maka apabila ia terus meneruskan perjalanannya, maka sudah bisa dipastikan ia akan semakin tersesat dan tidak akan sampai ke tempat tujuan yang akan ia tuju. Maka hadirin yang mulia, jalan terbaik baginya adalah
kembali ke jalan semula, kemudian dia teruskan perjalanannya ke arah jalan yang benar, maka sudah bisa dipastikan ia akan sampai ke tempat tujuan yang akan ia tuju. Dan hadirin yang mulia, para alim ulama telah bersepakat adalah wajib hukumnya bertaubat di setiap kali melakukan maksiat. Bagaimanapun besarnya maksiat, bagaimanapun banyaknya dosa yang kita perbuat, maka hadirin yang mulia, ketahuilah bahwasanya ampunan dan rahmat Allah Subhanahu wa taala jauh lebih besar, jauh lebih luas, jauh lebih banyak daripada dosa maksiat yang kita lakukan. Karena Allah Subhanahu wa taala punya dua sifat yang mulia. Yang pertama, Allah taala memiliki sifat Al-Ghaffar, yang artinya Maha Pengampun, mengampuni setiap dosa-dosa hambanya. Yang kedua, At-Tawwab, yang artinya yang Maha menerima taubat hambanya yang mau bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ada dua perkara yang penting kita camkan di dalam diri kita. Yang pertama, tidak ada kata-kata terlambat di dalam bertaubat. Dan yang kedua, janganlah menunda-nunda taubat. Senantiasa kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka senantiasa dosa kita akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dengan syarat taubat yang kita lakukan adalah taubatan nasuha, taubat yang sebenar-benarnya taubat. Ulama mengatakan ada dua keadaan yang mana taubat manusia, taubat seorang hamba ketika itu sudah dinyatakan terlambat dan tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama, tatkala ruh sudah sampai di tenggorokan. Nabi SAW telah sabdakan, Innallaha yaqbalu taubata 'abdin ma lam yughargir. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala akan senantiasa menerima taubat hambanya selagi nyawanya belum